geldiniz. Yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için lütfen kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar yerinizde kalınız, kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Star Alliance, Türk Hava Yolları ve Ukrayna Hava Yolları ortak uçuşuyla uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Ladies and gentlemen and dear children, welcome to Istanbul Airport, meeting point of the world. We hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bin. You may use your electronic devices. Please be careful to always opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position. As a member of Star Alliance, thank you for flying Turkish Airlines and Ukraine Airlines codeshare flight. We would like to say goodbye and hope to meet you again. Sayın yolcularımız, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır. Lütfen kemeri ikaz ışıkları sönünceye kadar yerinizde kalınız, kemerinizi bağlı bulundurunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Teşekkür ederiz. Dear passengers, our aircraft has not reached its final parking position. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open overhead bins. Thank you. Uçaktan inerken koridordaki sosyal mesafeyi korumak için önünüzdeki sırada oturan yolcuları beklemenizi rica ederiz. Uçağımız park yerine ulaştığında en önden başlayarak sırasıyla yolcuların uçaktan ayrılabilirler. Business class yolcuları